Wangalizi wahe Marco Technologie, harumwa ye Facebook FM. Ndo humbushuriyani wakati wema wa hairi, na umweshelezani ya ukaya apvanu risa riwaswili hula nduza bwana harusi ikao. Tsimwambiani ha undru ya ukaya ezindru zila ngazendao na uralwa ili ziwaswili ho dahoni hunu. Apvenge tsasi risa riwaswili emakati yanu. Ngaridjo tsengeleya mbapvi ili rimoneseni enamna ikao ndele tengwe la shangiria eshuhuli ya usiku wa leo inu mfumbili. Ikao ahweshelezizana ha mara ya saya ya uka inde hishima. Ngaritsengeleyao mbapvi rione zila zindru ikao ndeza kaula mbwani hula emakati yanu. Zisa ziwaswili hula pvahanu ikao nde ya ladhimu zipvehwa. Ngamzionao tsa izo. Zinda zila zindru ikao kariziwono ho mbwani hula sha pvo. Ngazidjao haidzima haidzima, ngazidjao haidzima haidzima. Sha ngapvo wakati ikao ngamdjo uhundra ya ukaya zisa ziwaswili pia. Apvenge wakati yanu tsi mpaka pvadoka arrangement nyindji tsa ila, mana ngapvo zipvirao za dju, zipvirao za mbwani. Djuwa ka trajet ila pia. Sha ndo handza riwoneseni ya uka zinda zila zindru ikao rikauziona ho mbwani hula. Purera mbwani. Ayi, namna iyo. Wakati yanu, ngaridjihundrao hunu ha nduza bwana harusi, ikao hunu nde zindru zakaubaliwa ziwaswili. Apvenge atsongo mwonesani mbapvi titi, mbapvi ikao nde yahisa yawaswili pvanu, hata zindru ikao ngazidjo waswili pia. Kazi. Ewa. Monao, monao zinda zila zindru, sha si ngasi djumwa hulindiza owazee ka ngwaona emirongo, djeri wadunge harumwa emirongo. Donc, ngamwonao le tengwe ikao nde la shangiria eshuhuli inu. Le tengwe ikao washangiria eshuhuli inu ye mfumbili ya leo. Tsa wanu watsatsi wa baraka, ngamwaonao. Ntsu amini ya ukaya kamtsurambuwa, ngamrambuwao ndro wandru ikao ndo walio pvanu. Leo mfumbili hane mndru kana hazi zahe ho dahoni sha rihimi pvanu sontsi pia. Oliho zintsi ndjema za mdzima sha zini zahatru sontsi. Ngariziombeao wabaki ziwahundre apvenge. Monao le tengwe, ndo wandru ikao wakalantsiza ezindru, wao mana wao ndo wandru ikao wazitria mosiniani. Amonao wazee wadjao. Tengwe laho wazee tsa wanu wasa ngwao tayari pvanu na zindru yebaliwa yehidja. Wazee wahisa ngwao tayari. Apvenge ndo humonesani mbapvi enamna ikao nde hawa yashelewa mfumbili ya leo. Ikao inu nde hishima, mwananyasi alias Djibo. Apvenge wandru ikao nganyi pvamwedja nasi. Wandru ikao nganyi pvamwedja nasi. Na ukao ndo wazee. Ndo wazee ikao washangiria, wahimilia eshuhuli inu. Eshuhuli inu rangu ndo mwando hata hundra pvanu. Apvenge mwana wale tengwe ilo sha ngaridjo pvira rimoneseni mdzima ha mdzima ili mndru yatsidjo hamba ya ukaya, ndjaona mndru fulani, ashe. Wandru pia ngwao pvanu, monao. Na ushukuria wandru ikao Mkantsi harumwa emalaho yahanyu, ngamwonao ndrongoo ndjema hama nda zinu. Na izo crédit ikao nde mwazitriya, mtsodjo mpare harumwa zihazi zahanyu, sha mmono aula ya ukaya holiho zinu ndjema zaridjiliya sontsi, rihimiliya, ngasi wakati wa tasi. Ledjuwa ngilo kali, apvenge hane mndru hatsaha hamba pvahanu upvalo mna uvuli, hakantsi, yo nde mana ikao ngamwonao letrengwe lirenge rangu hula hata huwaswili hula, washimiya iho ikao nde pvwalio mvuli, na si ngaritsanao rimwoneseni mdzima ha mdzima, mdzima ha mdzima, ili mke hadhwir, mke hadhwir harumwa shughuli inu. Mwonao sanga mrambuwao, sanga mrambuwao ya uka pvanu muda mshashi yapvo wadjoka mahabari zile zari hantsi pvanu ili rizishiye. Sha hata ridjo dwandisa emahabari yayo, ngiyo ahaku rimwoneseni letrengwe la hudhuriya pvanu, ha mdzima ha mdzima. Mana ngamdjuwa ya ukaya inu tarehi, inu ngariyeho tarehi. Apvenge ngarishukuriyaoni wandru ikao ngamwangaliyao e video. Tsimwambiani ya uka ngamdjo sana nimwoneseni mdzima ha mdzima harumwa owandru ikao watukuza eshughuli inu emfumbili ya leo. Apvenge mtsahani hadja ya ukaya inu mengoni mweza tsongeza radja pvanu ili rimwoneseni nde zindru no ubinadamu ikao uhudhuriya harumwa ye shughuli inu. Ngamwonao hahundro ya ukaya, tsu amini ya ukaya ngapvo mndru ikao kakariziwa yapvo. Gari ngedjuma hurenga na hudja hata mpaka ndapvasa inu. Nge numra wa nyumeni wambwao Madiana, ikao nde ridjihundrao emakati yanu. Zindru zandisa huralwa toujours ngasongo hwenda na hudja. Apvo karina udjuwa uziya video inu tsotsi mpaka ridungu oukamilifu we shughuli. Marahaba mendji zahangu, ndo mtaruwani harumwa wana mahadisi hata endumari djovuzilwa. Mana ngamdjuwa ya ukaya ledjuwa ngilo kali sha usoni mwatru yo kayiri. Raha ne mvua. Ledjuwa ngilo kali sha yo kayiri raha ne mvua. Mana wandru wadjitsengeleza pvahanu ikao ngapvo mvuli. Hata emahafali yadjo dwandisiwa. Wenge, wenge wangalizi. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wasalamu hunu kwezi. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Kwezi, tengwe djitukufu lahe Ngazidja. Tsimisa mkongodjo pvanu. Sha wao waruma mndru nao narumiwao. Wontsi nake karibu mwangu. Ba pvanu ndjaka udja ndremwani mapombi, tsika udja mbogo maunlozi. Nyangwi ntsonu fuleda safarini. Ba ta kaburini djendo kaliparana. Na mndru kado bisuhe marengwe. Mndru kado ambiye mnyawe ndapvo. Baeza amenye udzima hwa bandrabo. Ye malika wandre ndrongo manisa, ilo nde ila manisa se omweka. Kwezi. Mwanadamu yetsi djabwe. Yedja hwenda. Yetsi djamfi. Yehuwa mvuhisa. Na mi tsika mdri wa nyunyi zenyu, tsika mdri wa ngaya zenyu nyizi. Apvaha ngapvo beya lipvo ndawo mbaye. Apvo mdama huu mbili. No wa karibu yahenda kwesa hazi. Nayo hori mamtiti za hazi. Kwezi watukufu wa Ngazidja. Kuhani wahana shibobora. Wadungana wende mdani madjume. Wende ware salamu ya tengere wao. Wavulana wadjibu shibobora. Wamba shibobora mna mbuzi ola na tibe. Wamba shibobora mna mbuzi ola maravu dju. Wamba shibobora mna mdri ola maravu dju. Wamba shibobora mna ntsezo warema mafundo dju. Sha shibobora tsi mdru wenda na sikoni. Haya, yandisa, yandisa. Kwezi watukufu, Yusufu Djoni hamba uka, lewe masiadi waonana, wawanise magora wamba hadisi, wamba leo ritazime ngalawa na ritsimbe, ba ngalawa, ba djo pake twesa, yo mashashiyo, ula maruvu ala mali, no weka iko dju kerisi. Kwezi. Tsiri mwa pvanu, hauka wandru mwa pvanu, wala harumwa ye kabila yambwao Wagaya. Wena ali kwezi. Daho kitukufu halisi. Daho kuu oharumwa Ngazidja. Kao mwinani wanu. Wandru wadjulihanao oharumwa mdji unu. Ukawe hamba wa urenda. Nawe hadisi wa utimizi. Sawa. Ebe nge ka, ndene mna iyo. Kapvatsi wa wapvira oharumwa ze kabila zadunga yapvo. Ebe nge yapvo kwezi, humul jibalu fasal. Wawonde milima na muzise. Wandru wenani. Wa mwinani, yonde milima. Wa mwinani. Hauka pvaha milima miraru mitukufu. Milima miraru mitukufu iyo. Umdzima wamba Jabali Duri. Jabali Duri. Umlima wono wakantsi jahazi ya Nuhu, baada ye bahari iheya. Iheya djumwa milima metra 40, basi baka ukantsi kantsi harumwa mlima wo, omlima wo mtukufu. Bahi, iyo nde kabila iyo. Ngapvo mlima mtukufu wa pvili, wahamba Jabali Turi Sainaa. Pvanu pvanu Musa akarongoa na Mnyezi Mungu. Iyo nde kabila ya pvili, ikao, pvala we mtrume woyi hakaudjaje ariloni. Daho Hagaya. Iyo nde daho Hagaya ndo mlima wa pvili. Owa raru, Jabali Hirai, yo ndo mtrume adorongowa, adorongozwa ni Jibril. Ba iyo nde kabila ya Maradona, yawakiliwa na Ali Muhammad, Ali Muhammad Mshangama, yalawa harumwa mdji wa duniani. Na inye, na inye, na inye. Timiswa pvanu na Ali Muhammad Mshangama. Na inye. Na Ahmada Muhammad Mshangama. Marhaba. Na Ahmad Ali Mdjiboshe. Wo meseka tsi pvanu. Tsuwo, tsuwo, wo pvanu. Na Abdu Muhammad Mshangama udjulihana ha Maradona. Hadungana na Asumani Ali Haliba. Sawa, sawa, sawa. Na karta djo duwaza Darweshi Msaidie Duniani. Karitsi mrantsi Matulubu Mbaye Daudi. Adungana na Himidi Hasani. Hahaya. Adungana na Abed Ali Mutati Daudi. Atsanganyiha Mahamudu Azumani Daudi. Karta djo warantsi Ahmada Mbaye, omdjini Daudi. Yana mtsungwarane pauni ya Dubai, daye. Adungu yapvo Ali Ismaila Zauze. Adungana Mansuri Sule. Sawa, sawa. Sawa. Adjume. Apvo. Atashe. Eka dadjile litsangaya. Mahamba urendeha manyandrubo. Shinda ngu shindano na mtsunga. Apvo eza Azumani wazi waswili. Eka ye mleza ne mleziwa kwadja lahana. Ne mara ndazi ngwambila nao pvamwedja. Iyo nde lulu idja dahoni. Eka ye mrema bao, hadjwa le kola he bao, hadjwa nyentsa hele bao, kadjadiwaza nindi, wende, wodje mnda ndazi ulo na ndazi, wodje mnda mraha ulo na ndazi ya hura. Bahari kena mkina nguniyo, kapvana mna djenzi wa bahari, na kwe enda na liya idjwa so, badi Musa kasama mwengo bahari, ba waro sansole mezi shenda, na nkundwe zuwe na fumbu, nuya tsidje marufu. Ngalawa tsena na mdzima baharini, ngalawa nende na ala rumbwani, wavundzwa na kasi wahana haivoti, ba uvura no hunda tajabiri, na sola siha la heya, na laranda na lende bahanu, na sihi la mrema ho, la mrema ho lenga, donya mdja hindu lizoro. Ngarendeleyao, harumwa wadjomba. Sha eka kula zilirendeha kundzi, embuda erendeha wapvili mwahe, emagunguno erendeha dja mnyemba, shetswa shirirendeha mashanu sha manga. Yapvo, masaba emuna ngamrao kusuhu. Apvo ngapvo be alipvo ndao mbaye. Apvo mdama huwu mlawa, no wakarimu ya dako isa hazi. Ebe nge, harumwa wadjomba watukufu, iko Abdu Bakari Ali, ho mdjini Zauze. Mbo mdjomba, apvandza leke sula lidjaye. Mbo mdjomba, aha. Ngapvo, karidja mratsi himaya Muhammad Ali. Ngari mvumbuwao matwari mndru wa pvili. Yahaya Mahame. Natunge, rimzunguwa. Asumani Muhammad Ali, Nzauze. Oyi, Gabi, Mbelizi, Nzauze. Oyi, Hassan Ali Amiri, Nzauze. Oyi, Ali Muhammad Ali, Nzauze. Na inye, na inye. Woyi Alawi Amiri Nzauze. Hadungana na Saidi Abdu, udjulihano ha shofera. Woyi Saidi Hasani. Kwezi. Ngarilao ne mazimeji. Djumwa Mzee Nzauze. Ahmed Bakari Hila Nzauze. Abo, omtsokosa unu. Woyi. Jamari Yusuf Nzauze. Woyi Alex Saidi Abdu Kauze. Jamari Baraka. So, alenge ya kute. Woyi Taufiki Bwana Idi Nzauze. Woyi Mahamudu Mshangama Nzauze. Akiba tu, woyi Salimu Akiba tu. Bwana Idi Nzauze. Kwa pvanu riwarenge gara, ro dalili. Elifani. Woyi Sadrudini Maulida Nzauze. Na waje wasi baadaye. Hai, ba Umaroni. Baratami. Akiba mbura. Woyi Ahmedi Maulida Nzauze. Tami, tami, tami. Tami, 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 tami. Kwezi. Tsidja nambe hadisi. Nimbiye mwana dja bwana harusi. Kambe wo walima wetsahe. Kadjembe uyamenwa ho dahoni hunu. Ba hunu wavunu shihwi hadzima. Wavunu djana we hatse irandze. Wauriha, watsaha zeza nyumeni. Nawe kadja msafumu, wadjimbana landze. Ba uwo haredjeza mbima za dongo. Hawana hata hawana ne mbile mazile kwa. Nawe kadja nohowa. Ba warusa sode mezi shenda. Na kunde ena fungu. Nawe kamdjele daho linu. Ba wo huba wapatsa. Wo patsa, wo huba wapatsa. Walonisho. Tsena wo uliba dene watsu patsiwayo. Eba nge. Eka mtsimbo na mtsimbo. Yetsi dja sidiri dja mnanyuni. Yetsi dja tsidila ntsunuha. Yetsi dja sidina zwahiri zwahiri. Mndru ke fumbu, itso nlo daho la mwinani. Hauka wawo, ndo wa dana mtowa daho shoka. Ebe nge kwezi, tsirumiwa. Mwalimu Ali. Baba, baba. Tsirumiwa. Mwalimu Ali. Tsirumiwa. Muhammad Darwesh. Tsao, tsao. Tsirumiwa. Mhadju Ali Duniani. Tsirumiwa. Emdjomba emdzima. Parwa Mwinyi Ahamada. Abo wabaki abo kwezi. Wadjo hamba ne mkalimani ya rumwa pvanu. Baka mwana ya mndru yendjisi. Mndru katso homba hata ya hisa. Ebe nge abo katsi ndo mrenga wanu wahe wanu. Abo bahi ngudjola wa marufu. Ebe nge kwezi shego djitukufu. Ngamdjo nswamihi. Yeka izo nahamba, tsamba nayi, baba nu, Ali Muhamadi hatsoka undrenga ndja ntowe naziri, pangu tsika hudja haukaya, wo mdzo wa mndru mndru korasi, mndru tsitsi yabo, bo karwebi sawo, mndru upilingi mafuzi dju, mndru utsuhuli ya djovo bonde, mndru urohora batsona shida. Benge ntsoka hudja he amri, shaze nongozi duktiza hangu, mi udjuwe faki. Salamu alaikum. Ngozi, tengo djitukufu. Ngazidja, Ngazidja zo mfukare. Tanzania mwambieni ukaya, pvala ngapvo mbu wa madjini namba na ukaya. Hamba mna marika sheze wandjani na fundi Butezo. Beke tsikamba uka fundi esa sheze na waye fundi woyi. Ode ansho, maba ntsika ya hwano hahe. Ebe nge hula ndjeni niredjeze zila hamba. Ngadjo kana mdziro. Sha bidi nambe mbapvi. Nilwa djina, ntsishambe zila fundi hamba. Ebe nge ye, Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Rimdjuliana pvanu, au rimdjulwa pvanu, rimdjulwa pvanu neze famiyi zizo mbili. Nande famiyi ya mwananya mna djibesiha. Uka pvanu Mwinani, wende mndru yasenga omdji unu, hau narambe yasenge ntsi inu, yadja kauzaye mwana, yarenga ufaume, yanike mwana, pvanu ndjibesha, na mwalimu hali woyi, wandru zesha ka ijabu, na jabu ijabu. Wawo ndo wenyi kawo. Wenyi mwongoni baada wala mbabaha warenga ufaume wanika, unu watawaliya. Kwezi watukufu. Waikawo, wo mashujaa. Wo mara Mnyezi Mungu. Haukaya mdjumwa wakati waheze yezi zapvira za Said Ali, bahi harumwa majumba yahe Ngazidja. Heni mahali utso shunga ngome badi miti, badi ntsi ya Mtsamihuli. Bakari Mnapwa apvo hamba kaye ngome ndami. Kapvana upvira mndru yandjiye o djumbe, djumbe la Mtsamihuli. Kapvana upvira, pvahe mbaba badi mwalimu, wo baba kuni hamba nane, pvakaona upvira mndru, ine mahala kuna henda mahala, mahala yake majumbe ya Fatima, Fatima, wa Said Ali, kwa kunde ngome, ka ngapvo ya Ifumbuni, ngapvo ya Ikoni, ngapvo ya Ntsudjini, ngapvo ya Djomani, piya ni mana, illa badi, ngapvo ya Washile Djomani, illa badi Mtsamihuli. Kauya tula ngome, ndizo hali lushindzi. Ebe nge tsikandza no meno kaya, mwalimu woyi, woyi mndru kawo, hazalwa ne famiyi iyo. Tsi bahi hapvuhe kabila yahe ya Mahame. Fundi he sha Mahame, baba hahe ndiyo yapvuha. Hadja Mungu adjaliya, yena urangiye wahahe ndena fundi Maulida. Ebe nge tsikandza mwambiyeni ukaya. Hodahoni hunu hada, hoda hagaya. Hunu ndo handuza almarhumu Mwinyamsiliye. Wode tswa Mwinyamsiliye, wode tswa daho moda hunu dahaga ka. E dahagaya yo makoko mararu, sha uda hunu nde tswa daho. Makoko mwe tswa daho. Halafu ndo mongoni mwe tswa daho dahoni hunu. Ngwadjeliya mwalimu hadja halole, emzade modahoni hunu. Kabla yo kiri mbaba, binti Fatima, au binti Nabi, binti Liza. Ndo homa. Halafu hadja hulola. Boya hadja amba katsi de hali nge bidora mbe ndazi. Pva wala mara ndazi, wala nanya endo. Baada hapara Muhammad Darwesh. Tuo, tuo. Hapara Sidi Mmadi. Ehe, na mdje, na mdje. Na mdje, na mdje. Yao, hazau. Hapara, wewe, hapara Monjoni mdjini duniani, Monjoni. Ena wone mbaba baraka, ena wone. Ayo, ni alo la, honi iho. Kamtsulo mpara Monjoni kaya, yo, hadja lolo dahoni iho. Hatsanganyiha ndaye na Mmadi Mzee. Ehe. Mzee wa Hasani. Ehe. Ndaye waye, ndaye waye. Hadja pvo, hatsanganyiha nemba, neo, no dahoni kawo. Haka upvuhe mbaba yaka udjaze Muhammad woyi. Yendo, Saidi Mzee Funga. Saidi Mzee Funga uwo, ukaya bala, e kabila yinu, yinu pvuhe Nyashimani. Ikoni, wone ze nkuza hiyo Nyashimani. Ila Funga tsena idja, bahi pvanu mdoho mahali pvanu hodja lolehu, hodja, wala ndo nduhuzi lwa mrengo wa sana yuhunu, sha tsi mdjeni mwa hunu. Haukaya hakana malongo hunu, aritsi sho wana no djo. Menge tsikandza mwambeni kwezi watukufu wa Ngazidja. Hauka hodahoni hunu. Hunu ndo handuza ba ya kotole unanduza Said Hamada. Muhammad Habudu. Sawa, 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 sawa. Sawa, sawa. Ladies. Anika mdobe, anika Muhammad. Ehe. Halafu tsikandza mwambeni ukaya. Haina uhura. Haina uhura utsokale bwe kule lititi. Tsikandza nembe kaya pvanu mbe mwana wa mwalimu hali papa Madjera. Na wode, wode, wode. Papa wa Madjera wale mrikao, wale ndio wale mwana hahe. Ufahamu? Tsikandza nambe no ukaya tsena, mwabini mwahe, Isufa Twaibu. Ebe ngapvo tsinga nambe ukaya. Hena mna wana na banga ndo hapvana kabula ukaya. Hoda honi wani kala mkubali kaya, entsi ya Mitsamihuli, inu wontsi ko, heni mndru ngampaka ka Mbude, Mbude wo wandru watukufu Mwenyezi Mungu watukuza. Mbude. Mbude, wandru watukufu Mwenyezi Mungu watukuza. Halafu pvaho kadhalika Mitsamihuli wo wandru wastaarabu. Oshao, wo dahoni wana akili ukaya, eka utsoka ushindi hundru bahati. Huvumbwa Mwinyi Hamada nde mdjomba. Halafu sisi ulo dahoni ka usuvumbwa Landry Lai. Ani mlobi, Amada Mmadi wa Mmadi Abdala. Kautso mvumbua, apvo na nasi mi Kamardine, au mi Abidine, au mi mlobi, au mi Djibo, wo nde directeur wahe radio ya Marconi. Apvo basi zitosha. Ili pvane mada kamba zendri. Pvanu, omda mndru kadja vumbua mndru, kodo shamba kaya wala mndru mshe shamba ka, roha dahoni, utsika dahoni hule ba, kudja vumbulwa. Ebe nge, mvua. Ebe nge tsuamba na ukaya, ho dahoni hunu, karitsu hamba tamba kana tsokili mdzima ngudjo wakili wontsi pia, zitosha. Sha ngapvo mndru na mndru dja mduwaza, aka mbaye ulo dahoni hunu mze mdje mahali wode mbaye, ulo dahoni hunu. Yangale daho linu. Ebe nge tsigandza nimwambieni kwezi watukufu. Si wandru radja pvanu. Radja raone shughuli inu. Ngudjo djela rikena mwa waritimize kamwe wapvendze. Hakuka he mahadisi yafanya ni mahadisi kaya shughuli. Nde yambo ka shughuli ne ndo diza mndru, ka idiza mndru, yo ka kairirani na watwali. Haka ila watwali watso dona no rudani ngoni. Sheka yudize ba he shughuli inu, itsori diza rasi ruhandu za Abdullah Bakari. Haka ngona Abdullah Bakari woni, ngamwambo Ngazidja Abdullah Bakari woni. Abakari Hali. Wo nde mdjomba ya hima yarenge daraki. Hesa harenge daraki, haleje sha. He namna afanya, he hikima yahahe. Sha ridafanya uka nge bidiyo, mtsengeleni ndo djo wandru. Hakamba mda mndru ngandzo keye mdjwa mndru. Ebe nge, tsikandza nambe no ukaya kwezi watukufu. He daho la dahaga ya jimla. Ra mdrume, ra mdrumshe. Nano ndo mwari lola iho. Na mkera zikentsi ndo waza mtsidjo ruhusudi, ba nuhusudi sho dja bure. Marahaba nimwambieni bwa Ngazidja ukaya. Marahaba mendji. Haukaya. Ngapvo yakarungwa di kazi ya mana ukaya. Eka ndo afunga sana na ndo udjuwa. Ezi sho zifunga sana kazirubuha. Sho zifunga za mndru kafungua. Haukaba ka malaba mayili. Sumbwi na Hamnanga. Bahi wadungana Sumbwi na Hamnanga, Sumbwi ndo wasentsa nkude. Sumbwi ngusentsa nkude, harengele koro hanika Hamnanga. Sumbwi ngusentsa nkude, hanika Hamnanga, Hamnanga ngutsopulilia. Hatsokele bata, ula Sumbwi baka abaha. Kaira bale zazi baba zino kongo. Shendo angala hata neke Sumbwi. Basi kanyambo ka dahoni hunu, wandru wakwa djahe ya Sumbwi na Hamnanga. Seka re, wasurenga Hamisi. Ebe nge kwezi bwa tukufu. Wangazidja mwadja pvanu. Nimwambie na ukaya. Mze Mbadja Muhama na ukaya. Mndru atsinilewe sha mndru nadjilewe. Basi lewe mndru zini nasa. Hakukani suna mtundzi zo henda djaba. Zo rwara mlima zili ubi. Zo hambwa zili mda mayele. Amba nyengo na kedja ngoma ya mwanzi pade zo mbili, akedja nyunya lele mara kudju. Hakuka yedju hapvo tasi, yola nkabu hazamiri. Hakuka nge fwari lo sho ledjeya. Efule ne danga idjo ledjeya. Hakuka tsi hamiri mina silipo amani tsi amba zo katso ledjeya. Sha ye mwane, mndru kadu singa na zikudu bwa si hazi. Hakuka si yo, wone mwa, zo mwa mlenga, wone mndru kadu ngo langu mahole. Sha, sukandza nambe no ukaya. We bo, wo mwana. Kamndru kadwango langu mahole ka, sha. Tsina zedja za laba, tsina zedja za laba ndja laba, ba mtsina laba ndilo nisho. Ebe ko kwa tuku mwanza pvanu. Kandza mwambie no ukaya. Hezi baraka pvanu raima pvanu. Ngarombo dua Mnyezi Mungu adjaliye. Wandru walo Farantsa. Hawo jimla wantru bo warumwa ne famiyi zahawo. Mnyezi Mungu nadjaanlie wende ndo wadje ndo. Wadjarunde na mwo, na singari mwamba ni mdru Farantsa, na mke makini be Farantsa kena humlani ngamdjo hila. Hakwema na rema bani yontsi pia. Ha baraka za Mungu nawo. Sha basi nawo. Basi na Mungu nawo. Izo ndo mdziro. Hakaya ngasi harumwa maesha madziro sha Mnyezi Mungu ya urirehemu. Ebe nge ho baba ndruma pvanu nge mwambiyeni ka ze mwalimu, ze madam, ze Muhammad Darweshi, hata wontsi pvambani mwambiyeni kaya. Bwa mwinani. Ni wadjomba bo Bakari. Nani wa baba walo yi wavumbula pvanu. Mana tsina zo mtsi wavumbua ba. Kosa wavumbula, abo wavumbula. Abo wanene madji wa shingi. Ni madji wa shingi. Ebe ngapvo ntsi djeni muse nyungu nungu. Muse djeni yumwe nsuli. Ebe nge wamba muse djeni marahaba. Wazokana mwowo. Djeni mtenda huni kani kambwa. Halafu ngari mwe dua yini. Baba sa yinu. Hayina mdru djoresheya, eshe ndola yinu. Sa handa, na handihe. Edjoresheya sa pvili ya pvingilihe. Edjoresheya sa raru ya raruhe. Edjoresheya sa ne yenehe. Edjoresheya sa tsanu ya tsanuhe. Edjoresheya sa ndraru ya randuhe. Edjoresheya sa fukari ya fukarihe. Edjoresheya sa nane yenehe. Edjoresheya sa shenda ya shindihe. Kondo ru mwana mwambiyana kaze mwambiyeni, e ndola yinu, mdru djuzina fitina, e dua nda iyo kedjo msindi. Ngudjo djele tibwahiri kamgwa pvendze, na rizindedje yapvo, e mana pvanu ngapvo shuhuli ya sa tsena, akaba nda iyo la ngapvo hadisa kazi yambo kaya, mdru aribala ngapvo pasala no visalila. Halafu la pasala no vilila, hali mdru kalipasa. Halafu kwadja kaulumiza. Pasa ndazinu aka mwalimu woyi, pvanu ngwandzo atre dahoni kamgwa pvendze ushawo. Pvale dubuso ngalwawo lelo. Ebe ngena mkera dhilele, ho madubusoni tsena, apvo ngarudjo honana tsena, sha tsena hunu raha dahule. Shao, djero onane kamgwa pvendze. Ebe ngapvo pasa yinu. E mbaba mwana hami pvanu, kamnonani mila pvanu, pvanu ngutsowanike, elini, e sehemu, e sabuni yahe zindru zahe pvanu. Mwambe mbaba. Kaze mwambe no kabala ye, e kida shuri sanu, olo kabla saru mabahasha basuna bakazi la ndrabo. Hauka djana rika uro maleftari, bahi pvale ka upare hani ukaya, e zihuma ngo mirandaru, apvo zo ngazidjo dja zihuma 120. Siya kwezi? Piya, ngazidjo ka zihuma 120. Wenge marandaru sa yini, nde fungu la mbaba, zihuma 600. Apvo rikandza na mbaka wazade watukufu. Kada baraka. Mdjukana mwa mdje mzilibe kamgwa pvendze. Kara hantanda lizihuma ngo mirandaru. Halafu mkontsi wa mdji, kwandza uze tsa alizukube tsa zinu. E fatiha yahe mdzeye. Ziwi zili. Bo, wana pvasa yinu, kandza nimwambiye ukaya, yeye eka nungwendawo hotera, sha toujours, wandru tsotonda radongo. Ngaritsotonda radongo he, ya vile ngandzo idjuhe. Ebe ngandzo leze Ngazidja. Ebe nge kandza leba kanga bidi renga na udhuri. Eka ridjuwa zapvo ripvewa. Sha eka resheleya pvo karidjapvewa. Ebe nge nidjo kaka dja unde nadje, narirenge ye, ata, wakati wa Samiri mdini. Funga. Ni shumbe tsena. Ni keni be. Shumbe tsena. Ahaya. Nike batso, doni, kam. Ndjihari ya mame. Ndjihari. Kuhani ya shili. Ndjihari. Soyo, lamba ni. Kuhani ya shili. Ni ka Maradona. Ndjihari mini. Kuhani ya shili. Mwadja ya mbude. Mwadja ya mbude. Mwadja ya mbude. Heri mbili. Duniani ya mbude. Wela misamihuni. Madjomba twe. Mwembwa Mbwani. Tsaweni. Bangwa Kuni. Tsadjeni. Uhozi. Mtamiuli. Hadawa. Bata. Fasi, fasi, fasi. Alfati. Nike. Mwembwa Dju. Ah, tsamba Tunisie apvo, c'est bon. Bata. Ewa. Tijani. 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 Songomani. Mde Msoma. Songomani. Bangwa Mwamsanko, na Mwamsanko wa. Nika mze Mshali, mze Biawo. Mze Msoma. Yani kwa ile tena? Ya Bangwa Mwamsanko wa. Kurani. Mandza ya Mbude. Buhuni ya Mbude. Buhuni. Helenje. Salimani ya Mame. Sam. Djomani ya Mbude. Kuwa ya Mbude. Kuwa ya Mbude. Kuwa. Kuwa ya Mbude. Kuwa ya Mbude. Toi, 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 toi. Kuwa Mitsamihuli. Ngomba mbapvi hari mana. Uremo hari ndjira ndzidjana, taba haini ngono. Jesi mo. Zena ulata djana. Wasituna na djana, ula zena. Nzima ndi wachene, nzima ndi walezi. Mwandzeza. Ah, Hadjari. Ah, dia hunu. Arengeza mbili. Ah. Ewa. Mdjo kilo mlekereja soma ba? Asiwa mwadani. Ewa. Ya, salama. Ngarudjo hasila salama malahoni hatru, kambwabeze mdjini hatru. Ngeno nane sene kambwabeze. Woso. Inshallah taala. Sopo. Renge hindri za pvira, riarungwa hata, karabidi, ikali bidi kwa na msami bayo, ni wanu wa msami. Marahaba mendji wangalizi wa ye Marco Technologie hapvanu. Ndera kawenda na uhatimisha esharipve hapvanu, hapvenge ndo ushukuria wandru ikao nganyi harumwa e video ha uhangalia eshuhuli yahe mwananyasi alias Djibo ikao leo mfumbili nde pvwaka upvehwa ye heshima. Pvenge ngamwonao wanadamu emakati yanu ngwandao na uredjei ho makazini, ne makati yanu ngaridjo waswili harumwa omraya wa Galawa, rende rapvitse le dumbuso ikao la zuki watru Mehidjahe, nde na Jamila Mwalimu. Hapvenge ndo uonesa watukufu ikao nganyi pvamwedja nasi emakati yanu ya ukaya ngadjona na huzie video, mana hapvanu nde rakawenda na uhatimisha ila shuhuli ikao nde yaripveha pvanu o usiku wa leo inu mfumbili, na humwambiani ha undru ya ukaya nganyi harumwa e Marco Technologie ne ze video zinu, na mdo zirenga mwezi partage ba odo wakati ikao ele dahu la Marco Technologie ngalidjo hundra faida harumwa ye internet. Na ushukuria wakati ikao ndo mwaulata hanyontsi pia ili mwenshi izo ikao nde zidjiriyo harumwa mdji mtukufu wa hanyu, na ushukuria wadjau wala ikao wadjihundrao harumwa ze ntsi mbali na mbali, wadjihundrao hunu masiwani hanyontsi pia, ngari mbushuriyaoni mfumbili ndjema, mbitse mfumbili ndjema, miadi ndo usiku wa leo inu, Harumwa muda utsuwa hule ya hanu, ngarendao rapvehe, ngarendao harumwa le dumbuso, ikao lahe mwananyasi Mehidjahe Mwalimu, nana wadjau Jamila Mwalimu. Apvenge, ndo mwonesani ya ukaya mka harumwa ye Marco Technologie, Facebook FM, Ndzauze 93.1 mégahertz, mo babufu mkadanye mwandzani wanyu, DJ Smoke ikao nde ndjihundrao he makati yanu harumwa o babufu. Apvenge ndo mbushuriyani wakati wema, miadi ngaridjo wonana o mahala ikao nde ridjitekelezao he makati yanu, mana tsimwambiyani ya ukaya Marco Technologie ridjihantsi haini ndrongoo ikao ngazidjo upvira harumwa mdji mtukufu wa Ndzauze, riunishiye wananyasi wadjihundrao harumwa e mabara yontsi. Apvenge ngaridjo wonana harumwa ele dumbuso lahe mwananyasi Mehidjahe Mwalimu. Mkadanye mwandzani wanyu DJ Smoke, harumwa o babufu, harumwa e kamera, mdami wami, marhaban, ngarimbesheleyaoni marhaba.